Palangga ka sa STEM. Problema gani sa eskwelahan. Mapangitaan pagi. Ikaw pa kaya nga iya, baby. At ngayon, nandyan ka na. Di Palangga kamo sang automotive. Kaysa ilagid ka mo magbilib. ikaw na pinaka gwapo na. Palangga ka mo sang gas. Kayang pagpalangga nila. Gasorobra, garawas. Nais ko sana ay magtamis, pero di makatamis, di mapigilan. Palangga ka sang ABM. Kaya hindi gina maubos ang load niya sa TM. Magpalangga ka sang agriculture. Kaya sila mabuos ang imo future. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that is what. Palangga ka sang tekbok. Kay palangga ang kaslat nila hasta maubos ang imo nga buhok. Ay. Pinaka gwapo na binato. Yom sa inyo palangga ah. Kay mga 16 na sila kag dalaga. Lagi mo tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y Palangga ka sang kokiri. Pag una sila magluto. Pero hindi na sila kabulamang into. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード